Сыктывкарын помасисны мача хоккей кузя вермасьӧмъяс, мый сиӧмаӧсь Коми Республикаса медводдза юралысь Юрий Спиридоновлы. Пырӧдчисны верстьӧ и челядь Сыктывкар, Киров да Москваысь. Водзӧ висьталас Павел Королёв. Хоккейысь ворсан шлем, клюшка да коньки. Выставкалӧн экспонатъяс, мый тӧдмӧдӧны Комиын мача хоккейлӧн сӧвмӧмкӧд, веськодьӧн оз кольны ньӧти фанатӧс. Быд спорт эмбур висьталӧ кутшӧмкӧ история. Экспозицияыс паськӧдчис республикаса стадионын. Та вӧсна карса командалӧн историякӧд вермас тӧдмасьны быдӧн. Торъя стенд сиӧма республикаса медводдза юралысь да «Строительлӧн» медся ыджыд болельщик Юрий Спиридоновлы. Юрий Алексеевич ёна радейтіс роч хоккей, та вӧсна пуктіс тайӧ спорт сикас сӧвмӧмас ассьыс тӧдчана пай. Спиридонов дырйи Сыктывкарын котыртлісны юралысьлысь нёль кубок. Тайӧ век вӧлі спортса ыджыд гаж, мый ӧтувтліс журналистъясӧс да болельщикъясӧс странаса быд пельӧсысь. Таво кубокыс муніс эз нин сэтшӧм ыджыда. Высшӧй лигаысь куим клуб, но зэв уна челядь котыр. Тані найӧ вермасны чӧжны ёна колана опыт, ӧд некымын во мысти буретш найӧ кутасны гижны хоккейлысь выль история. Кыдзи пасйис турнирсӧ восьтігӧн республикаса юралысь, ставныслӧн нин гажыс бырис ворсӧмысь. Та вӧсна арлыд вылӧ видзӧдтӧг быд матч кутас мунны зэв пӧся да кыпыда. Этим турниром мы открываем в Сыктывкаре очередной хоккейный сезон. Уверен, что он станет ещё одной яркой страницей в истории русского хоккея. Та бӧрын йи вылӧ петісны сыктывкарса студентъяслӧн «Зыряне» котыр да «Строитель» Сыктывкар. Бӧръяыслы тайӧ позянлун дасьтысьны высшӧй лига кежлӧ. Видзӧдлыны, кыдзи спортсменъяс петкӧдласны асьнысӧ. Локтан ворсӧмъяс кежлӧ дасьтысьӧны и болельщикъяс. Трибунаясын пукалӧны медся вернӧй фанатъяс. Я болею за «Строителя», потому что у меня там участвует сын, играет. Ме вися «Строитель» Сыктывкар вӧсна, ӧд сэні ворсӧ менам пи. Дерт, «Зыряне» бура жӧ петкӧдчӧны, таӧдз ми накӧд паныдасьлім нин йи вылас. Но пиӧй «Строительын», та вӧсна тайӧ менам медся пыдди пуктана клуб. Но а турнирлӧн бӧръя матчын «Строитель» Сыктывкар ордйис Москваысь «Динамо-2». Юркарса команда помаліс кубоксӧ медводдза местаын да ӧтчыдысь некодлы эз ворссьы. «Строитель! Строитель! Строитель!» Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.